Good evening, everyone. Khobor pai thaka tu loi, Fisheries Department khan pra jaha kali laga din te Fisheries Directorate Conference Hall Kohima te Amur Carp Seeds Distribution aru Paddy cum Fish Culture Training laga program tu hoile loise koina koa ase. Khobor pa hisab te tu etu juntu distribution ase, etu laga main objective nohoile bi main motive tu hoile agriculture kuri thaka manu khan, mane etu farmers khan ke tu hoile self sufficient banabole nimite ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile ja kali laga din te ekta constable 9th NAP IR battalion laga tu hoile drug peddling laga opor te arrest hoise koina koa ase. Etu tu hoile Setsu Junction te ena hoise koina koa ase. Report laga hisab te Mokokchung police khan pra tu hoile tai khan pra ekta checking khan kuri thaka samay te etu Setsu Junction te ekta Tata Sumo juntu taxi ase, juntu laga registration number tu NL01 T9627 thakise. Etu ke tu hoile rukhai kena checking kuri thaka samay te 276 capsule tu hoile etu juntu SP capsule koi, etu Spasmoproxyvon etu thaka tu, etu hoile ekta mobile phone box laga bhitor te tahan pra lukai kena thaka tu etu paise koina koa ase. Etu majo te 136 SP capsules tu hoile ekta brown sling bag te tahan pra lukai na thakise, aru alag 130 capsule tu hoile etu SP capsule tu etu hoile IR laga uniform jacket laga bhitor te tu hoile etu juntu pocket ase, etu pocket te lukai kena thakise koina koa ase. Etu juntu manu ase, etu la naam tu hoile Renpothang Ejang thakise, tai tu 44 sal laga manu ase koina koise. Renpothang tu hoile tai tu Longsa Chang, etu juntu Wokha laga bhitor te ase, tate laga resident ase, aru tai tu hoile ekta 9th NAP IR battalion laga constable ase koina koa ase. Etu laga connection opor te ekta case tu hoile Mokokchung police station te NDPS Act laga opor te register hoi kena police khan pra tu hoile investigation tu kuri ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. 8 August laga din te Assam Rifles khan pra tu hoile ekta manu laga hath pra 9.2 lakhs laga heroin tu hoile Tripura laga jaga pra tu recover kurise koina koa ase. Assam Rifles laga Radhanagar Battalion pra tu hoile koa nishina 8 August laga din te ekta individual ke 23 gram laga grade 1 heroin tu hoile juntu laga market value tu 9.2 lakhs thakise. Etu tu hoile Irapar Bazar, Dhalai District, Tripura laga bhitor te dhurise koina koa ase. Etu mamla opor te etu accused juntu arrest hoina ase, tai ke police laga hawala kuri kena investigation tu hoile police khan pra kuri ase koina khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Miss Mansi Chaurasia koi kena juntu pra tu hoile Miss Global India 2023 National Contest Miss Divine Beauty 2022 te hua samay te tai pra tu hoile etu title jita manu ase. Etu tu program organize kurina thaka tu hoile Divine Group India pra kurina thakise. Etu opor te khobor pa laga hisab te tu hoile juntu Miss Mansi Chaurasia ase, tai tu hoile World Stage Miss Global 2023 tu 11 November laga din pra Vietnam te hui thaka tu hoile tai pra India ke represent kuribole ase koina koa ase. Khobor pa hisab te etu juntu World Stage Miss Global 2023 ase, Vietnam te hui thaka tu yate tu kom se kom 100 countries khan participate kuribole ase koina koa ase. Miss Mansi Chaurasia tu hoile tai laga charm karne, intelligence karne aru benevolent nimite, tai tu hoile benevolent spirit nimite Mansi tu hoile tai laga mentors khan pra guide kurina ekta bishi ekta bhal kura preparation tu tai pra kuri ase koina koise. Etu opor te since tai tu hoile ama khan la country ke represent kuri ase, ama khan hope aru pray kuri ase ki Miss Mansi Chaurasia tu hoile etu title juntu hoile Miss Global 2023 etu te participate kurina ami khan laga country laga naam tu hoile roshan kuribo koina ami khan sob bi hope kuri ase. Khobor ekta pai thaka tu hoile Sibsagar laga etu juntu Assam bhitor te district ase, yate tu hoile ekta bishi asorit khobor ekta ahina ase. Khobor pa laga hisab te hoile ekta young maiki laga dead body tu hoile manu khan laga community la majo te bishi shock ekta anina ase koise. Kile mane yate ekta young maiki laga dead body tu hoile juntu half naked thakise, etu tu hoile recover kuribole parise koina koa ase. Etu incident hoile Sibsagar town laga osor te ekta bosti te thaka tate phine hoina ase. Yate phine locals khan pra hoile etu juntu dead body ase maiki laga half naked condition te hoile aji laga din te paise koina koa ase. Khobor pai hisab te etu hoile ekta ghor juntu banai ase, construction laga kam kuri thaka ghor ekta hoile etu ghor laga jaga pra paise koina koa ase. Manu khan pra juntu locals khan pra dead body khan dikhi pa hisab te hoile tai khan pra koise ki body te maiki laga sharir te hoile scars khan thakise, mane marks khan thakise, aru etu opor te locals khan pra doubt kura hoile etu maiki ke rape kuri kena murai dina ase niki koina manu suspect kura laga ase. Locals khan pra etu body dikha piche te police khan ke janai di kena police khan pra hoile etu location te ahi kena etu mamla opor te control te lui kena ase aru tai khan pra hoile etu maiki kun ase etu ke identity toh kuri ase koina koise. Etu mamla opor te police khan pra investigation toh continue rakhi kena ekdam strictly etu opor te mamla opor te sai ase koina khobor ekta ahi thaka toh apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video.